Ayo Tong, pada makan Tong. Itu bagi adek lu, jangan rebutan. Lu mau awak gede banget gitu, lu mau rongkah banget pengen makan banyak baik. Kesian itu adek lu, bagi tuh, saling belah tuh. Biar pada kebagian. Jangan udah perebut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, elah si namblong lagi baik. Kambing siapa itu lu bawa? Lu nyolong lu ya? Lah kambing saya, Ki. Iya, elah. Tampang kayak lu segala merayak kambing. Paling lu boleh negrep di bulakan. Ki kalau ngomong orang punya kreketek. Lah ini memang kambing kita, Ki, boleh ngerawat dari orok. Terus mau lu apain itu kambing? Dibayarin ini kambing kita nih. Pego. Kambing kudis begitu pego. 4.000 nih ada, mau? Dikata kambing aja dari tanah kali, tebang dibayar 4.000. Udah sekarang mau bagian deh, Ki, daripada gua panggul-panggul bae nih kambing. Udah cepet dah nih, biar orang bolak-balik gua. Wah, cepet. Kambing boleh negrep, mana kudis begitu segala dibayarin cepet. Awang. Dasar aki-aki kalau ngomong bikin jadi beda. Gua kata kambing boleh ngerawatin, lah pakai segala negrep. Ah, udah nanan ah. Non. Ih, taruh di situ lagi gua menggilanan. Udah bagian apa jadi cepet itu lagi butuh buat duit ini. Kalau lagi orang butuh mah kita lagi mau bakalan sampai jual kambing. Emang butuh banget buat apa sih lu? Rejek-rejek perasaan gua lu butuh bae duit. Dedemenan kita ulang tahun. Kita pengen buat beliin kado. Si Nyai, anak gua. Wah, lah iya, siapa lagi? Orang hideng lu. Lu jual kambing sama gua, mau ngelancongin anak gua. Menurut lu ketahuan buat kututnya. Ih, aki-aki lah gua mau jual kambing dikata orang hideng. Di mana letak orang hidengan saya, Ki? Mana? Lah itu lu mau ngelancongin anak gua. Terus orang punya ongkos jual kambing, jualnya ke gua. Lu jadi balik tai ini mah. Ampun gua ribet asal urusan sama aki-aki teh. Deh. Udah sekarang mau begini dah Ki nih ya. Itu kambing daripada saya bawa balik lagi, saya pegang gendong-gendong. Udah bagian saya hitung-hitung ngasih dah sama aki-aki biar dirawatin ya. Biar gede tuh kambing. Nah, kalau dibagi gua mau. Itu baru gua resep. Tapi bener orang itu kambing buat gua. Terlalu goroh lagi. Ya udah, iya, buat aki-aki itu kambing. Iya. Cuman sekarang bagi duit saya 200 ini buat beli kado. 200? Nah, iya udah bagi 200 ini. 200 doang cukup. Ya kalau mau ditambahin ya bagian kita mah. Tapi bener itu kambing buat gua. Iya. Yang penting tuh kambing aja gemuk. Iya dah. Nih, beli kado kan lu? Lah iya buat kado si Nyai. Ya sudah. Benerannya kambing buat gua ya? Iya. Awas lu borong lu. Belandin. Nah ya, kita mau beli kado dulu ya. Iya dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lumayan. Dapat kambing. Bapak, anak kambing hilang satu, Bang. Bapak. Mana nih? Lah, iya sih itu. Tadi masih berdua-dua baik. Enggak ada satu lagi. Kemana? Dulu dah. Tadi gua dibagi kambing sama si Gemplong. Warna apa, Mbak? Lah, warna coklat. Mana kambingnya, Mbak? Lah, ono di balai. Mana sih? Ayo dah. Mana, Mbak, kambingnya? Lah ini? Lah ini masih Aldebaran kambing kita, Mbak. Kambing kita? Iya tuh, si ganteng. Buset. Berarti gue dipola nih, digoroin sama si Gemplong. Ya elah, hilang burung duit gue nih 200. Ya elah, mana buat beli data seminggu.